kingusinnerusukkut. Taamanikkut naartulernera eqqarsaatinni ajattunngilara. Aamma ataasiarlungaluunniit eqqarsarnikuunngilanga peersinniarlugu. Angutaatini immaqa aperisariaqarpaa sorleq aappariippugut uagut, uagut aappariinnassagutta tassa arnaq taanna tassa. Taava imatut ingasatsigippat arnaq taanna unikkusunngippat normusit taarserlugit. Naartugallarlunga immaqa nuannarinngikkaluarpara immaqa meerartaartussaallunga kisianni tassa meerartaarama nuanneqaaq. Piumassuseeruttarpunga pujortarunnaarniarnanga. Naa. Imminut upperinnginnera tunngavigalugu. 2011-mi nunatsinni ernisimasut 35 procentii 15-iniit 23-nut ukioqarput. Nunavummi 2010-mi ernisimasut 56 procentii 15-iniit 23-nut ukioqarput. Danmarkimi 2011-mi ernisimasut 9 procentii 15-iniit 23-nut ukioqarput. Pipaluk Lyngep 16-inik ukioqarnerata nalaani niviarsiassat pileruttorput. Angalaneq tusarnaartitsineq siumoortumik pilersaarusiornerlu inuuneraa. Tassanngaannarli inuuneranik mumisitsilersussamik pisoqarpoq. Pipaluk naartulerpoq. Taamanikkut naartulernera eqqarsaatinni ajattunngilara. Aamma ataasiarlungaluunniit eqqarsarnikuunngilanga peersinniarlugu. Akuerinissaa taavalu akisussaaffik takkuttoq takkuttussarlu piareersimaffiginissaa pingaartittorujussuuara. Uani aamma peersitserusunnginninnut pisooqataavoq uanga iliuutsikka nammineerlunga akisussaaffigakkit. Taavalu taanna iliuuseqaqataanikuuvunga naartulerama nalunngilara illersuuteqarnanga. Annertunerusumik inunnik allaninngaanniit oqaatsinik tusarnikuunngilanga ilaa ajorpoq immaqaluunniit ajunngilaq. Angajoqqaanniit tapersersorneqartorujussuuvunga naartulerninninngaanniit. Soorlu ulloq manna tikillugu assersuutigisinnaavakka panitta angajoqqaakka aanakkuni ajanilu takutuaraangamigit immaqaluunniit takugaangamigit nipputtarput ilaa. Arlaatigut atassuteqarfigigamigit tapersersornikuungaaramitsigut. Aamma taakkua apeqqarissaarfigisartakkat quianarlutik. Meeqqat atuarfianni naammassivara naarsuarnik ulikkaarlunga. Taava tassa imannak misigisimavunga tassa qanoq aallarusunngilanga meeraq ilagerusunneruara. Taava tassanngaanniit tiguinnarpara GU. Pipaluk ukioq manna ilinniartitsisutut naammassivoq maannalu Atuarfik Samuel Kleinschmidtimik ilinniartitsisutut sulisoq. GU-rallarama taamanikkut. Ukiukitsuarakasiivunga immaqalu ukiukinnersaalluni meeraqartuni. Taava ilakka arlaannik suli pupaasallutillu pisut uanga akisussaaffeqarlunga angerlartariaqartarlunga meeraralu aallugu. Ilaatigut aamma annernarsinnaasarpoq ila akoorusukkaluarluni. Kisianni akisussaaffik taanna tigunikuuara ilisimallugu. Aamma sapinngisaat tamaat akisussaaffik taanna qanoq pitsaasumik inerneqartinniartarpara. Aqagu ullut ilaanni takorluuisarpunga immaqa taamatut ukiukitsigalunga naartulersimanngitsuuguma nunani allani atuariartorsimasinnaagaluarlunga. Taava sammisassagit aallartittarput. Aamma anitsiarnissaq tassa pilersaarusiortarpaat. Uaniinnerpaagunarpoq inuusuttuaraalluni naartuleraanni piareersimaneq Taavalu akisussaaffimmik ilisimaarinninnissaq immaqaluunniit ilisimaarinnilerusunnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Taannalu akisussaaffik takkuttussaq tikilluaqqullugu. Ullumikkut 27 ukioqarlunga takorluugarisartakkannillu ilinniagaqareerlunga. Allanngortikkusutaqanngilanga. Pipaluk maanna angutaatinilu marlunnik meeraqarput. Maanna apeqqutinut saalerpugut, imaassinnaasoq illit isiginnaartoq, apeqqutiginikuusat sammileripput. Panelitsinniittullu ukuupput: 28-nik ukiulik Maasi Pedersen rappertartuuvoq, siullermik Prosikkimi takusalerparput. Taatsi Kunullu peqatigalugit meeqqanik sumiginninnermik rapperlutik nunarput tupatsikkaat. Maasi nammineerluni aamma nuussiornikuuvoq, massakkullu aappanilu erneqarput tallimanik ukiulimmik. Erinarsortartoq Kimmernaq Kjeldsen 32-nik ukioqarpoq, 2006-imi Nuuteeraq tunissut saqqummersippaa. Kimmernaq erinarsortartuujutigaluni timmisartuni saqisutut sulisarpoq. Nunatta Isiginnaartitsiviata isiginnaagassiaa Qullissara Kimmernap peqataaffigaa nunarpullu tamakkingajallugu angallateqqammerpaa. Kimmernap isiginnaartitsisartoq Miki Thomsen ukiut tallimassaat aapparaa. Nipilersortartoq isiginnaartitsisartorlu Angunnguaq Larsen 36-nik ukioqarpoq. Chilly Friday-mi guitarertutut ilisarisimaleqqaarparput, maanna nipilersoqatigiinni assigiinngitsuni guitarertuusarpoq. Isiginnaartitsisartutut Eskimo Weekend, Nuummioq, Borgen, Qaqqat Alannguilu peqataaffiginikuuai. Angunnguaq ulluinnarni Katuami sulisarpoq, arnaatinilu marlunnik paneqarput. Tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Apeqqut siulleq atuassavara. Una takilaarpoq. Aluukkut Tillernermiut, uanga 27-nik ukioqarpunga. Uanga qatsussivunga, aappara arnaatikuni tutsiuffigiuaannarlugu, arnaatikualu uannut allattarluni tupigisaqaara sunigut tamaasa nalunngimmagit. Inuttullu nakkarsarlunga timera allaat akerartuutigisarlugu. Taanna arnaq qatsuppara taamannak uannut iliormat. Angutaatigalu apersoraanni attavigineqartarnagu. Naluara tappiilleqqanerpunga kina sallunersoq, aappara imaluunniit taanna arnaq. Tatiginnissuseqanngilanga, aallarattali malersugarilerpaanga qimatsinniarsaraluta allaat angutaatiga asanninneqarnagu uannut. Eqqarsaatigisaraluarpara politiinut tunniunniarlugu taanna arnaq. Misigissutsikkut assorooqaanga qamuunalu qasullunga nukippassuarnik atuinarsilluni naammatsiffeqarnani uannut ajorsaariinnaavilluni. Ilissimita qanoq siunnersuisinnaavisi? Immaqa oqarpoq ilaa tamarmik tatigiit, sorleq upperissanerlugu nalornillu. Immaqa angutaatinik upperisariaqassavaa, taanna angutaataa ilaa asasimanngikkunik ajorisimaguniuk immaqa qimassagaluarpaa. Taava isumaqarpunga upperisariaqartoq. Oqaluttuulluarlugu susoqarnersoq. Allaffigitittarsimaguni takutillugit. Kisiannili taassuma arnaq nalusimani susarnersoq. Sumi allamik paasissagamigit taassuma arnaq alla. Ja. Kakka. Kisianni eqqarsarnalaarpoq sooruna aappani aapparigaa una angut. Soorluluunniit malunnangajattoq arnaatikuni peqarsinnaanngikkaa naluara. Taamatut nipeqangajassinnaavoq ilaa. Taassuma arnap nalunngikkuniuk susoqarneq. Taassumalu angutip apeqqutaavoq aamma qanoq iliuuseqarnersoq taanna unitsissanerlugu ilaa. Arnaatikuni soorlu unitsinniarsareerpasippallaanngikkaa. Ja, immaqa tassami. Oqinnerpaassuaq arlaatigut immaqa tassa misissuserpassuugut, takusinnaavoq ilaa inuit pingasut Imminut pilernguuttut, uanga taanna arnaasuuguma immaqa tassanngaannaq anillassaagaluarpunga. Nukippassuillu ila taamani atussallugit sakkortusaramik ingammik asanninnermut tunngagaangat. Ja, allamut nakkarsagaallu. Ja. Angutaatinik immaqa aperisariaqarpara sorleq aappariippugut uagut, uagut aappariinnassagutta tassa arnaq taanna tassa. Taava imatut ingasatsigippat arnaq taanna unikkusunngippat normusit taarserlugit tamakku ila tutseqaannaavippoq. Kisianni imaassimappat angutaataata suli attaveqarfigisaraa, taava arnaq taassuma qanorluunniit arnaatikkut paasisassuaa sunersoq, taava arnaq taanna massakkut allattoq qinertariaqarpaa kina suna. Angunnguaq torrattoramik oqarnikuuvoq kingullermik. Inuup nammineq aalajangertarpaa pilluassanerluni. Inuunermini nammineq aalajangiisuuvoq. Akisussaaffigivaa. Akisussaaffigivaa, aap. Taamaammat angutaatinik qinersittariaqarpaa uanga immaqaluunniit taanna. Imatut. Ja. Kisianni sakkortulaarpoq ila. Ja. Qanoq aamma taamaattoqassaaq. Kisianni aamma taassuma arnap angutaatima arnaatikuugaa oqarfigisinnaavaa imatut allaffigisara nuannarinngilara, unitsinniannga. Iluaqutaanngippat tassanngaanniit iliuuseqaqqissinnaavoq. Kisianni soorlu taamaaliorlugu. Ja. Kisianni soorlu taamaalereersimassasoq. Tassami allaffigitikkaangami akisassuaa. Ja, tassa taanna angut aalajangertariaqarpoq. Massakkut aapparisannik qinissallugu imaluunniit aappakuni qinissanerlugu. Ja, taava pimoorullugu asuli. Taava tatigisinnaanngikkuni allattornaqaaq imminut aperisariaqarpoq sooq aapparivara. Aappara. Kisianni taava taanna angutaataa ilumoorsimaguni. Taava immaqa taanna arnaq attaveqartarpoq. Soqutiginngitsuusaarluni. Allakkaluaraangat, sugaluaraangat. Ja. Akineq ajorluni, reagererfigineq ajorluni. Suu. Taanna ajortisaarisimassaguni. Reagererfigineqartaruni tassa misigissuaq anguniakkani immaqa angujartuaarlugu. Taava soqutiginngivillugu unitsiinnarlugu. Suu. Ilumut. Aamma oqaasii tassami. Akiortorneqartarnera soorlu timinik pillugu aamma. Sussaaqiliuvoq taanna inuk. Kaseerlugu. Ja. Ilumut. Soorlu akissut. Ja. Akissuteqartoq. Arnaq taamatut apeqquteqartutit. Imatut akisinnaavatigit, siullermik illit nammineq inuttut pilluarnissat nammineq akisussaaffigivat. Taavalu taamatut uparuartorneqartarnerit imaluunniit akerartorneqartarnerit eqqarsaatiginngiinnassavat, sussa soqutaanngillat immaqa taamatut inuit allat oqaasii eqqarsaatiginagit tiguallaarnagit. Taavalu taakkua inuit pingasuullusi immissinnut pilerngunnersi anigornissaa illit eqqarsaatigisariaqarpat illit tassaniikkusunngilatit, tassaniikkusuppalunnginnavit, arlaatigut anigortariaqarputit. Imaassinnaavoq angutaatit aperisariaqarit uanga imaluunniit taanna arnaq imaluunniit illit qimagutivittariaqartutit. Illit nammineerlutit taanna aalajangertariaqassavat. Taava nalornissaanut una aamma ikinngutini qanigisani aamma apersulaarlugit. Ja. Mette Kleemann 18-inik ukiulik aasaq GU-mi atualerpoq. Jeg ved bare ikke, om det er noget, vi skal lave i hele klassen, eller om det er individuelt. Meeraqarluni GU-rluni ajunngilaq. Ilinniagassanik piffissaqarpallaartanngilanga kisianni tamaasa angumerisarpakka. GU-mi aallarteqqaarlunga ikinngutini piffissaqarpallaanngilanga. Kisianni massakkut ilagisaleqqippakka. Taavalu soorlu weekendini immaqa ernimma peqataani pulaartoqartarpugut anaanaavisalu immaqa. kammalaatikka. Taava nuannisaarusaartarpoq pinnguarlutillu, tassa ilikkariartuarpaa meeraqatiminnik qanoq pinnguaqatigiissanera. Ukioq kingulleq Miitip marsimi naartulersimalluni paaseriasaarpaa. Maanna ernera ataatsimik ukioqarpoq. You know who I am. Naartugallarlunga immaqa nuannarinngikkaluarpara immaqa meerartaartussaallunga kisianni tassa meerartaarama nuanneqaaq. Wild horses couldn't drag me away. Yeah. Miiti aappaqanngilaq angajoqqaaminilu najugaqarnini iluaqutigingaatsiarpaa. Horses couldn't drag me away. Tassa tapersersuillaqqittupilussuupput. Tassa angajoqqaat ingammik ullut tamaviisa ikiortarpaannga immaqa. Ullaakkullu ilagilaartarlugu immaqa. Tuavioraangamalu immaqa paarilaartarlugu imaluunniit arlaannik suniaraangama soorlu trænerniaraangama imaluunniit fysioterusukkaangama tassa paarisarpaat, paariuaannarpaat. Mette Klemannip meerartaajaarnini ilinniarnissamut akornutaatinngilluinnarpaa. Atuarfimmi GU-mi ingerlalluartupilussuuvunga. Karakterit tassa qaffakkiartuaarput. Klasserni karakteriinnarpaajugunarpunga. Elevrådimillu ilaallunga. Inuusuttuulluni meeraateqarluni taamaattoqarsinnaavoq. Trænertarlungalu kammalaatikka ilagisarpakka. GU-milu ingerlalluartupilussuuvunga. Apeqqutit aappaat. Aappaqarpunga assut asarsuaalernikuusannik kisianni aappannut tatiginninnissara upperinninnissaralu assut ungasittorujussuuara. Paasisinnaanngilarali sooq taamaanneriga. Taama asatigalugu qanoq ilillungamita tatigilersinnaavara. Taama uaniippoq imminut tatiginissaat immaqa taanna pingaarneruvoq ilaa. Tassa sooruna tatiginngikkaat aamma taanna. Susaramiuna tatiginngikkaat. Ilaatigut takusarparput soorlu aappariinni arnaq immaqaluunniit angut assersuutigalugu arnaq angutaatsiminiit imaattorneq qarusuinnaavittoq, uppernarsikkusuinnaavikkaat kusanarnini, asanarnini. Kisianni angunnguaq oqarneratut nammineq qamani taanna pigisariaqarpaa. Taava taamaasiguni paasiguniuk ilumut uanga asavaanga. Taava iperarsinnaassavaa soorlu. Tatigisinnaanngorlugu. Kisianni uaniissinnaagami ila, tatiginnginninnera qangali, massakkut aapparisanut naapinngikkallaramiulli, pinngorsimasoq ila. Mapakatsisarnikuusoq. Ja. Kisianni qaangerneqarsinnaavoq aamma aappaq apeqqutaasarnermut. Aap. Misiginikuuara taanna inuk tatigineqarsinnaanngitsoq aapparalugu taava tatigisinnaasamik aappaqarluni. Assigiinngittarnermut kisianni ilumoorpoq nassatareerusaarsinnaava taanna qangali inunnut tatiginnissinnaannginneq. Kisianni mumissinnaavoq. Kisianni piumagaanni. Qujanaqutigivaat nammineq paasisimagami. Ila. Taava tassami oqarsinnaalluni tatiginngilara kisianni tatigilerusuppara. Taava tassa ajunngitsumik ingerlavoq massakkut. Taava immaqa massakkut suliarivoq imminut tatigilerniarlugu. Taava iliuuseqarpoq qujanartumik. Taava aamma soorlu uanga nalunngisaqarpunga taamatut ajornartorsiornikumik. Taava inuup pissusaanik ilisimasalimik attaveqarami ingerlaannaq ikiorneqarpoq. Taava sukkalaartorujussuarmik paasivaa sooq taamaannerluni. Taava inissippaa aamma. Ja. Soorlu siunnersuuteqartusi assigiinngitsunik ingerlateqqissinnaasannik massakkut. Apeqqut imatut akisinnaavarput. Misigivikkuit tatiginagu taava immaqa illit imminut aperisinnaavutit sooq tatiginnginnerlugu. Tassaniissinnaammat siornatigut misiginikuusatit imaluunniit aappat tatiginanngippat assigiinngitsutigut suliassaammata taamatut misiginerit. Siunnersuutigineqarpoq imminut suliarisinnaasutit imaluunniit tarnip pissusaanik ilisimasalimmik oqaluussaqarsinnaasutit. Aamma oqaatigineqarpoq illit nammineq imminut asaleruit taava tassami imminut tatigillutillu pileruit taava tatiginninnerit aamma anginerulissasoq. Uummatit kimut tunniunnerlugu mianeriuk. Uummatit inummut mianerinnittumut tunniutigut. Apeqqutit pingajuat. Niviarsiaraavunga 15-inik ukiulik, aappakora, angutaatikora maqaasivara assut. Uannullu asannikkaluartoq uanga alaannarnikuullugu pissutigalugu misigisimasarama uatsinnut tulluartuunata. Massakkulli assut maqaasivara sulilu asaqalugu. Qanoq ilillunga taanna angut qaangissavara? Apeqqut. Akimmerna misiginikuusimassaaq. Naamik, tassa misigisakka tassunga killeqarput. Kisianni uanga takusinnaanngilara sooq uteqqissanngitsut. Angutip arnaq taanna asavaa, nammineq asavaa. Sooruna qimassimasut, sooruna tulluutinngitsut naluara. Inuusuttuullumi ila eqqarsaaterpassuit qamuuna ingerlaartarami ila, inequnarpunga, inequgineqarpunga, tassami. Nukittorsaatiginnassavasi tassuuna imaattoq nalornisarnisi tassanngaanniit nammineq inerniliisinnaagassi, qanoq ingerlariaqqissanerlusi. Tassami asaguniuk, taava taassuma angutip aamma asaguniuk tassa uanga ajortoqartinngilara ila. Tuavi. Aamma immaqa ila 15-inik ukioqarluni eqqarsarnarsinnaavoq. Inuimmita qanoq eqqarsarpat. Taanna ima pigilaartaratsigu soqutigissanngitsoq. Tassami oqarneq ajornanngitsuaraavoq kisianni asaguniuk. Sianerfigipallanniarliuk. Ja. 15-inik ukiulik niviarsiaraq imatut akissuteqarpugut. Suli illit asagukku taassumalu suli asallutit taava uternissarsi ajornartoqarpasinngilaq. Aamma oqaatigineqarpoq inuusuttuulluni eqqarsaaterpassuit qaffakaasarnerat pisartoq taavalu tulluarsorineq tulluarsorinnginnerlu inuillu qanoq eqqarsarnerat eqqarsaatiginissaa taanna mianerisassaalaartarpoq taava Kimmernaq oqarneratut tuavi sianerfiginiaruk. Eqqaamallugu illit apeqquteqarsinnaagavit mailikkut, SMS-ikkut imaluunniit nittartakkatsinni aamma Facebookikkut aamma alakkaasinnaavutit. Qujanarujussuaq peqataagassi. Ilissilu. Aajuna Laila. Laila ukiuni 13-ini pujortartarnikuulluni maanna pujortarunnaarniarpoq. Anguniagaqartuni Ulla sanigorsartoq malinnaaffigeriarlugu Laila pujortarunnaartoq malinnaaffigaarput. Lailap pujortarunnaarnermik pikkorissaasoq oqaluuppaa pujortakkani ikiliniarlugit. Margrethe tassa siunnersuilluartupilussuuvoq. Aamma paasitippaanga qanoq ulorianartiginersoq taavalu qanoq allannguisinnaanersoq soorlu. Pujortarunnaarniaruma aalanerusaleriaqartunga. Anaana aatsaaginnaq illit oqaluttuuppat Rikkamut kipillutit. Sapaatip akunneri kingulleq suliffinni ulapipallariataarnermut attaveqarfiginngilara. Kisianni attaveqarfigeqqikkusuppara ingerlatiinnarrusukkakku. Kuigami, aamma sisamariaq ilaa. Taava una. Sakkortuvoq ingammik kisimiilluni pujortarunnaarniarluni. Piumassuseeruttarpunga pujortarunnaarniarninni. Soorlu. Ima imminut upperinnginnera tunngavigalugu. Soorlu pujortarsimaguma imminut nakkarsalaakajallunga. Isumaqartaraluarama iperaannarsinnaallugu kisianni taamaanngilaq. Na, na, makkorsina oqarpoq. Nai. Taava. Ikilisikkakka nikiseqqinnikuunngilakka. Tassa pingasut sisamat taakkuupput. Pujortarunnaarusunnera. Ilaa. Taama. Aallartikka Maliminngaanniit allaanerujussuuvoq maannakkut. Soorlu angorusunnerulerlugu ilumut piviusunngortittariaqarlugu taamatut. Pujortagullunga ilaanni isumalulertarpunga sakkortoorujussuarmik. Pujortariartariaqarlunga. Tillerneq naggammik decembarip 19-ianni aallakaatinneqarpat Ulla Lailalu anguniakkaminnik qanoq ingerlanersut paasissavarput. Sapaatip akunneri pingasut qaangiuppata tassa neriuutigissavara pujortarunnaavissimallunga pulaaqqikkumaartunga.